Amen. Amang maheherakon asin maugayon, minakumpisal kami kan samong mga kasalan, asin mapakumbabang minarani sa imo, sa paghanap ng kapatawaran asin buhay. Sa samuyang pangangaipo, minadulo kami sa imo, tanganing hagadon at sa imong proteksyon laban sa COVID-19 virus, na nagpurisaw asin nagbawi ng kadakol na buhay. Hagad mi sa imong unyan, liningya kami nin pagkamuot, asin huli ka nakakaumay mong kamot, haleasa mo ang takot sa helang asin kagadanan. Bilugon ang samong paglaom asin pakusugon ang samong pagtubod. Namimibi kami na sa imong giyahan ang mga taong pinagkatiwalaan, na maghanap ng bulong sa helang, asin mapundo ang pagulakit kaini. Bendisyon ni ang samuyang mga paghingowa, na gamiton ang mga nahimong bulong, na matapos na ang pandemya sa samong banwaan. Ipinapamibi niya mo ang mga nagaataman sa samuyang salud, nalugod pa man maglingkod sa mga nagahelang, na may mahusay na kaaraman asin pagkaherak. Tawan sa inda ang maliksing pag-isip asin hawak, kusog sa indang sinumpaan, asin proteksyon sa kahilangan. Ipinapamibi niya mo ang gabos na nagsasakit, na marahay man tulos, surugaan mga nagaataman sa inda. Tawinin kapahingaloan na daing kasagkoran ang gabos na nagadan, asin rangaha ang gabos na nagmumundo. Warasan sa muya ang grasya, sa panahon na ininin kadipisilan, na maghingowa para sa karahayan kan gabos, asin siring man, magtabang sa mga nasa katikapuhan. Malampasan ni manlugod ining krisi, sulikan sa muyang pagmakulog, asin pakisumaro sa lambang saro, asin magdara ini samo sa konbersyon asin kabanalan. Inigabos hinahagad niya mo, huli kay Jesucristo sa imong aki, na nabubuhay asin nagahade, kay iba mo asin kan Espiritu Santo, Diyos sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Minapaalaw kami sa imong pagsurog o banal na ina ni Diyos, hare pagpabayai ang samuyang mga kahagadan asin mga pangangaipo. Alagad agawa kami sa gabos na kapahamakan, umamurawayon asin banal na berhen. Amen. Santa Maria, kaumayan nin mga nagahelang, Ipamibi mo kami. San Jose, Ipamibi mo kami. San Rafael Arcangel, Ipamibi mo kami. San Roque, Ipamibi mo kami. San Lorenzo Ruiz, Ipamibi mo kami. San Pedro Calungsod, Ipamibi mo kami. Amang makakamhan, iniitas mi ang samong mga puso, sa pagpasalamat, huli kan mga ngangalasan kan sa imong ninalang, huli kan sa imong pangataman sa pagtaumo kan samong mga pangangaipo, digdi sa daga, asin huli kan sa imong kadunongan, na nagaantabay kan lakaw kan bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibotan, de kami naging marahay na paraataman kan sa imong linalang. Day mi nasabotan asin nautob an sa imong kabutan, natamanon an kinaban. An kapalibotan nagsasakit, huli kan samong mga salanggibo. Asin ngunyan, namamatayan mi na an padusang balik kan samong pag-abuso asin kapabayaan. Padagos an labilabing pag-init kan kinaban. Huli kay ni, naglalawig ang tig-initan. Nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo, uran, baha, pagtuga kan bulkan asin iba pang mga natural na kalamidad. Di kaming mabibirikan kundi ka mamumuto na Ama. Sa imo kami minahagad din kapatawaran kan samong mga kasaalan. Ilikay mo kami, ang samong mga namumutan asin mga pagrugaring, sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tao. Antabayan mo kaming magtalubo, na maging mga responsableng paraataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog, kan kapwang nangangaipo. Huli kay Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibi mo kami. Sa ngaran kan Ama, kan Aki, kan Espiritu Santo. Amen. Tukaw po. Sa giraray, Diyos marhay na aldaw sa indugabos mga tugang. Ngunyan, ika-17 Domingo sa ordinaryong panahon, asin isinisilebrar niya to ang World Day of Grandparents and the Elderly.
Kagurangnan tukdoy kaming mamibi. Nahiling kan mga disipulos kung gurano kaharani si Jesus sa Ama, kan mahiling ninda na siya namimibi. Kun kaya sinda nagdulok sa iya asi naghagad na tukdoan. Sa iyang mga parabola, itinukdo ni Jesus na ang pagpamibi sa Diyos dapat maging siring sa paghagad ng tabang, sa ugos na katuod, sa matangang banggi, o paghagad kan kakanon, kan sadit na aki sa iyang Ama. Igwaning kumpiyansa na itatao kan Diyos ang satong mga kaipuhan. Hagadan ta kay Jesus sa tabang kan Espiritu Santo, nalugod kita maging ugos sa Diyos, asin day kita masupog na magrani asin maghagad sa iya. Magkusuglugod ang satong mga buot sa pagkaaram na dadangugon kan Diyos ang satong mga pamibi, sosog sa iyang kadunongan. An intensyon kan sa tuyang misa, iyo ang minasunod. Pasasalamat ni Jose Pinelius Jr. and family, Mr. and Mrs. Angelo Pago and family, Miguel F. Serbo. Pasasalamat man kan Caretas family. Para sa kapahingan, special intention ni Purita Barra and family, Jemery Grace Yanson. Para sa kapahingaloan kan minasunod na kalag. Froilan, dulot ni Rosie B. Asupardo Cantara and family. Delia, Jesusa, Juan and Gloria, Pilar, Sylvia and Antonio, Ruben, Higino, Andrew Juanito, Miriam, dulot kan Asupardo Cantara and family. Charlie Maine Joseph, ni Carlo Magno M. Diaz and family. Yumeriano, Canakende family. Rolando, ni Doktora Teresita Plaza and family. Ruben and Salome, Canuñez family. Salvacion, ni Dr. Joel Zan. Nelly, Canreliama family. Roy Randolph, ni Babylin Palangka and family. Arnulfo Sr., ni Marilyn Riantaso. Devin Ponce, ni Cristina Asinbuetra family. Gerardo, ni Purita Barha and family. Romeo, ni Mrs. Leia L. Rodriguez and family. Cristita, dulot ni Heidi Bandola. Edwin Sr., ni Josephine Bandola and family. Kalag ni Nelson, dulot ni Maria Cecilia Bañares. Asin sa kalagman ni Simeon Jr. and Sr., dulot ni Merly Mirandilia Cáceres.
Banwaan ng Diyos ang satong selebrasyon, pamamayuhan ni Reverend Father J.R. Baranda. Matindog po ang gabos asin sarabay niya tong awiton, an awit sa pagpuon. Sa nagsusupay na pagkabuo ni Diyos sa satuyang banwa, siya nagpili at sinagapot, pinagkanigo niya sa buhay na banan. Maglingkod sa katawan, irupyawan kaligtasan, maipamate para sa gabos at pagkamot ni Diyos. Madyasin magpasalamat sa kagurangan, sa pagpadaranin mga ngataman, magpadagos at pagtubod sa Diyos, ikapagpalang ibig pagkamoon ning sa tuyang Diyos, ikapagpalang ibig pagkamoon ning sa tuyang Diyos. Sa ngaran kan Ama, asing kan Aki, patin kan Espiritu Santo. Amen. An pagkamuot ni Dios Ama, an biyaya ni Jesucristong kagurang nanta, asin an balaog ni Espiritu Santo, mapas sa Indogabos. Asin sa imong espiritu. Diyos marhay na agatabi sa Indogabos. Diyos marhay na agaman po, Father. Sa dakulang kaugmahan, nagkakatripon kita sa simbahan, ngani na isilibrar ang ika-17 Domingo kan ordinaryong panahon, asin ang World Day of Grandparents and the Elderly na pinagdeklarar ni Pope Francis. Mga kita, magpasalamat sa mahal na Diyos sa mga biyaya, sa mga bendisyon na pinapadala sa tuya. Kaya tanganing maninigo kitang magselebrar kay Domingong Misa, rumdumon asin pagsolsolan an sa tungba kasalan. Gabus kita, nagkukumpisal ako sa Diyos ka makakamahan, asin sa saindo mga tuga, ta nagkasala ako ning makuri sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan. Sala ko, makuring sala ko. Kaya nangangadya ko ki Santa Maria, Danay na Birhen, sa gabos na Angeles asin Santos, asin sa saindo mga tugang na ko'y pamigbi sa kagurangan ng Diyos. Maherak manlugod sa to ang Diyos na makakamhan, patawaron ng satong kasalan, darahong kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Gloria in excelsis Deo. Kamurawayan sa Diyos sa kaitasan, asin sa dagang katuninongan, sa mga tao marahayan buod. Ginoo mami ka, rinurupyami ka, sinasamba mi ka, pinapamuraway mi ka.
pasalamatan mi ka, huli ka nakula mo, kamurawayan. Kagurang na Diyos, ading langit nun, Diyos amang makakamon. Kagurang na nakimbutong Yesu Kristo, kagurang na Diyos, Cordero kan Diyos, aki ka naman. Ika na nagpapara kan mga kasalan, kan ginaban, kahiraki kami. Ika na nagpapara kan mga kasalan, kan ginaban, ako ang samong pakimaherap. Ikaw na nagtutukaw sa atong kanamang, kahiraki kami. Tay kasanaan banal, ikasanaan kagurangnan, ikasanaan urong kalangkaw. Jesu Kristo kaibakan, Espiritu Santo, sa kamurawayan tanto sama. Amen. Amen. Mamibi kita. O Dios, para surog kan mga nagsasarig sa imo, kun mayo ka, mayong pusog, mayong banal. Padakula asamuan sa imong pagkaherat, tanganing kulit ika ang nagsasakop, ika man ang nagungunda. Ang mga karahayan na minalipas, gamit tuming gayong unyan, tangani ang mga bagay na nagdadanay sa munang matungkusan. Uli kay Yesu Kristong kagurang nanyamo sa imong aki, nakaibang mong nabubuhay as sinagahade, kasaro kang Espiritu Santo, sarong Diyos, sa gabos na kapanahonan, kan mga panahon. Amen. Sa enot na babasahon, si Abraham nagpamibi sa Diyos, na ilikay ang Sodoma sa makuring kapadusahan, asin dinangog siya ni Diyos. Siya ang figura ni Hesu Kristo, ang satuyang tagapagpamagbi sa Ama, na ilikay kita sa daing sagkod na kapadusahan, dahil sa satong mga kasalan. Hinanyugon niya to ang enot na babasahon. Pagbasa hali sa libro nin Henesis. Ang kagurang na nagsabi, ang sumbong laban sa Sodoma, asin Gomora, makusog asin ang sa idang kasalan, makuri. Mahilig ako, hihilingon ko kung totoo ang mga gibuninda, susog sa sumbong, asin kung dai, maiisihan ko. Ang mga lalaki nagharali, asin nagpasiring sa Sodoma, mantang ang kagurangnan, padagos na kaibahan ni Abraham. Dangan si Abraham nagrani, asin nagsabi sa Diyos, tutunawon mo ang banal kaiba kan makasalan, kun may 50 banal, tutunawon mo sinda, dai mo daw papatawadon, huli sa 50 banal na yaon duman. Iparayo man lugod na an mayong sala, magadan kaiba kan may sala, na an banal idamay sa maraot. Bako daw nakatanusan ang gigibuhon kan hukom, nin bilog na kinaban. An kagurang na nagsimbag, kun sa Sodoma may mako akong 50 banal na lalaki, sa kong papatawadon ang banwa, huli sa inda. Si Abraham nagsabi, ako nangangahas na makiulay sa sakong kagurangnan. Ako na alpog asin abo. Kung kulang na 5 sa 50 banal, ano,
tutunawon mo ang banwa huli sa 5? An kagurangnan nagsimbag, daiko tutunawon, kun ako makakuang 40 may 5 banal duman. Si Abraham nagsabi, kun 40 sanaan makua. Sinimbag, huli sa 40, daiko tutunawon. Si Abraham nagpadago sa pagtaram. Kagurangnan, daika maanggot, ta ako nagtataram. Kung may 30, sinimbag, huli sa 30, daiko tutunawon. Si Abraham nagsabi, ako mataram giraray. Kung igwasa ng 20, sinimbag, huli sa 20, daiko tutunawon. Dangan si Abraham nagsabi, daika maanggot kagurangnan, kun ako magtaram giraray. Tibaad igwasanang 10, sinimbag, huli sa 10, daiko tutunawon. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Kagurangnan, sa aldaw na ako nagpatabang, tinabangan mo ako. Kagurangnan, sa aldaw na ako nagpatabang, tinabangan mo ako. Salamat sa imo kagurangnan, sa bilog nin puso. Nadangog mo ang mga tataramon ni sa munguso. Sa atubang kan mga anghel, maumaw kami sa imo. Masamba kami sa atubang kan banal mong templo. Kagurangnan, sa aldaw na ako nagpatabang, tinabangan mo ako. An kagurangnan mabuot sa mga dukha. Midbid niya ang tunay na nangangaipo. Sa samong paglakaw sa tao nin kahurusaan, pasariga kami sa imo, tanganing samuyang daugon ang kasalan. Kagurangnan, sa aldaw na ako nagpatabang, tinabangan mo ako. Salamat hulikan sa imong maimbod na pagkamuot. Nalabi pa sa gabos na arami, dapit sa imo. Kan aldaw na kami nag-apod, sinimbag mo. Ang samuyang kalag, pinakusog mo. Kagurangnan, sa aldaw na ako nagpatabang, tinabangan mo ako. Inuunat mo ang samong kamot. Ilinigtas mo kami. Ang gabos gigibuhon mo para sa mo. Kagurangnan, daing sagkod ang sa imong pagkamuot. Hari kami, pagpabayae. Kagurangnan, sa aldaw na ako nagpatabang, tinabangan mo ako. Sa paagi kan mga pamibi ni Jesus, kan siya nagsakit as sinagadan sa krus, kita ilinigtas as sinaparanin sa Diyos. Sa ining pangapoda na day kita masupog na magranisa sa iya. Hinandyogod niya to ang ikaduwang babasahon. Pagbasa sa surat ni San Pablo sa mga taga-Kolosas. Mga tugang, kaiba ni Kristo, kamo ilinubong kan kamo binunyagan. Asin huli sa bunyag, binangon kamo kaiba niya, sa bagsik kan sa inyong pagtubod, sa kapangyarihan ng Diyos, nagkabangon sa iya sa magadan. Kamo magadan, hulit ako mga parakasala, as hindi pa kamo pinagsirkonsidar. Binuhay kamo liwat ng Diyos, kaiba ni Kristo. Pinatawad niya ang gabos na itong mga kasalan. Hinalian niya, inhalaga ang tugon. Pinara ang utang na dapat yatang bayaran. Hinali, dangan, ipinako sa krus. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Matindog po ang gabos sa pagrukyaw kan Santo Ebanghelyo. Hallelujah, hallelujah, hallelujah,
sa koran itatao, sa nagtutubod sa imo. Alleluia, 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 Alleluia. An kagurangnan mapas sa Indo. Asin sa imong espiritu. Babasahon na ginuno sa Ebanghelyo na sinurat ni San Lucas. Kamurawayan sa imo, kagurangnan. Sarong aldaw si Jesus nagpapamibi. Pagkatapos, saro sa mga disipulos naghagad, kagurangnan, tukduan mo kaming mamibi. Araw gihiwa na nagtukdo sa sayang disipulos. Si Jesus nagsabi sa inda, kung kamo mamibi, ini ang sabihin nindo Ama, sambahon ang ngaran mo, mapasamuya ang kahadean mo, itaw mo samuya ang samong kakanon sa urual daw, patawadan sa mong mga kasalan, siring kan pagpatawad niya mo sa mga nagkasala sa muya, asinar kami pabayae na madaog ning sugot. Asin nagsabi pa, halimbawa, saro sa indo igwanin katuod na nag-abot matangang banggi asin nagsabi, katuod, pautang ako nin tulong tinapay an sa kong katuod nag-abot, asin day akong ipapakakan. Asin hali sa loob masimbag, day mo ako pagribukan, ang pintuan sarado na, ang mga aki asin ako nasa higdaan na, day ako makakabangon sa pagtaukayan sa imo. Sinasabi ko sa indo, dawa day mabangon, huli na lamang sa saindang pagiging magkatuod, alagad matao na sana, na kasing dakol sa hinahagad, huli sa padagos na pagpirit. Sinasabi ko sa indo, maghagad asin kamo tatawan. Maghanap asin sa indong makukua. Magtuktok asin kamo bubuksan. Hulitaan hinahagad minaako. An minahanap nakakakua asin an minatuktok binubuksan. Sisay sa indong Ama na kung ang aki maghagad din sira ang itatao bakong sira kundi halas. Asin kung maghagad din sugok ang itatao uyang. Kung kamo mga maraot, nagtataong marahay na bagay sa indong mga aki, urugnaan sa indong Ama sa langit, matao kang Espiritu Santo sa mga naghahagad kaiyan. Mga tugang an marahay na bareta, kan sa tong kagurangnan. Pag-umaw sa imo, Kristo. Sa giraray, Diyos marahay na agatabi sa Indogabos. Good morning! Igu ako sa indong istorya. Ako po nagdakula sa lola. Poon 9 months old. Bud sabihon, pakatapos kan pangaki sa kuya, 9 na bulan, kinuan na ako kan sa kuyang lola. Asin, inataman. Asin sa pag-ataman sa kuya kang sa kuyang lola asin lolo, duman nagpuon ang sa kuyang istorya sa pagpadi. Ninhulita kada bes magduman kami sa dagat, urual daw kang sa kuyang lola asin lolo, pirming pigtuturo kang sa kuyang lolo na nunoy, magpadi ka, pigtuturo ang simbahan. Bako sa na iyan, duro Domingo kaipuhan na magsimba. Otherwise, pagdai ka nagsimba, duro Domingo, maluhod ka sa asin. Pagdai ka nagsimba. Kaya duman, nagpuon ang sakuyang bukasyon sa pagpadi dahil sa sakuyang mga gurang. Nata pinag-unambitan ko po ini sa indong ngunyan. Ngunyan po na aldaw, pinagdeklarar kang satuyang Santo Padre, Papa Francisco, na
ining ikaapat na Domingo kan Hulyo, magiging ikaduwang taon o second year of the celebration of World Day for Grandparents and Elderly. Magayunon pagtungkusan, ninhulita, ngunyan po na Domingo, pinagtatawan ninduon kan simbahan ang pagpahalaga sa mga lolo, lola, asin lalong-lalo na ang mga gurang. Ano po ang makukuatang adal sa pagsilibrar tangunyan kang kaaldawan kan mga lolo asin lola? First, we can learn from them. Totoo po. Dahil taman niya to maaaraman sa inda kung paano ang paggamit kan cellphone. Dahil taman maaraman sa inda kung paano ang paggamit kang mga latest na gadget. Dahil taman maaraman sa inda kung paano ang paggamit kang microwave. Pero dakul kitang maaaraman sa inda, manunungod sa inaapod na realistic and practical knowledge. Realistic and practical knowledge. Nya nga, nata, tahaloy na po sinda sa kinakban. Dakul na po sindang inagihan ng mga eksperyensya. Dakul na po sindang mga problema na nasolusyonan. Mala ngani, ang pagputi kang sa indang buhok, inaapod crown of wisdom. Crown of wisdom. Kaya magayunon po mag-star sa lolo asin lola. Makaugmahon po magdangog sa mga istorya ninda, lalong-lalo na kan mga inagihan ninda sa buhay. We can learn from them. Ikadua, we should repay our grandparents. Nata, ngunyan po na panahon, makamundo sa indong sabihon na ang mga gurang, lalong-lalo na ang mga lolo asin lola, garo pig-iit sa puwera na sana sa pamilya. Pig-iit sa puwera na dahil ta, daina daang pakinabang. Dainang kusog. Daina ning sintabo. Daina ning maitatabang sa pamilya. Kaya, makamundok man sabihon sa Indo, alagad, dakul po akong pigbibisita ng mga pamilya na magayuno na harong, sabi ko, masurtihon man ang nag-iistar dyan, tang harong dakulao na marahay, alagad, kam pagdumana ko kang gurang, pinaistar sa luwas, pinaseparate ki harong, nagarubaga tangkalan, nagarubaga pig kakasupog, nagarubaga pig kakaati, an sa indang gurang. Mga ingrato na mga akin. Mga ingrato na mga tao na daipig pahalagahan an sa indang gurang. Nuarin pa kita mapahalaga sa inda kung sindagadana. Nuarin ta pasinda babalsan kung sinda
Wara na sa kinakban. This is now the time to repay to our lolos and lolas and give them what is due to them. Sa paagi kang pagpaugmata sa inda. Sa paagi kang pagpahalagata sa inda. Please, repay your grandparents and your elderly. And lastly, pray for them. Bako sa nanginginutan kita ki Amang Diyos, alagad aram tabaga, na kung ang tinanom, nagpupuunang magtarag, kung ang tinanom, nagpupuuna, na ang sa iyang mga dahon, nagluluyos na, aram ta, na sinyal iyan, na haranina, magadan, ang sarong tinanom. Kaya ipangadji ta sinda, nin marhay na salud. Ipangadji ta sinda, na daiman magsakit sa buhay na ini, lalong-lalo na sa pagkurang ninda. Ipangadji ta sinda, na kung magpaaraman sa kinaba na ini, garo nagkaturog sana, taampi na kada best na pagpaaram sa kinaban, ang pagkaturog. Kaya pray for them. Ipangadji ang sa indang marhay na salud, asing ipangadji ang sa indang pagpasiring ki Amang Diyos. Tulong adal ngunyan mga tugang. Sa pagsilibrar ta kang Second World Day of Grandparents and Elderly. Learn from them, most especially their realistic and practical experiences and knowledge. Second, repay your grandparents, your elderly. Paugmahon, pahalagahan sila. And lastly, pray for them. Ipangadji ang sa indang salud, asin ipangadji na magkaigwa nin inaapod na happy death. Namumutan ka mo kan sa tong kagurangan. Matindog kita. Sa tuyang ipahayag an sa tong pagtubod. Nagtutubod mo. Sa sarong Diyos, amang makakamhan, kagibo kan langit asin kan daga, kan gabos na nahihiling asin day nahihiling, asin sa sarong kagurangnan na si Hesu Kristo, bugtong na aki kan Diyos, asin namon dagi kan sa Ama bago kan gabos na panahon. Diyos nagikan sa Diyos, ilaw nagikan sa ilaw, totoong Diyos nagikan sa totoong Diyos, ipinangaki daili na lang, saro sa pagka-Diyos kan Ama, huli sa iya nagkaigwa kan gabos, huli sa satong mga tao, asin huli sa satong kaligtasan, nag-ilig siya hali sa kalangitan. Asin na nilaman huli kan Espiritu Santo, ki Virgen Maria, asin na ni tao. Ipinako pa sa krus para sa to kan panahon ni Poncio Pilato, nagtios sagkod sa kagadanan, asin ilinubong. Asin kanikatulong aldaw, nabuhay liwat, sosog sa mga kasuratan, asin suminakat sa langit, nagtutukaw sa tuukan Ama, asin mamuraway na mabalik sa paghukom sa mga buhay asin mga gadan. An sa iyang kahadean daing kataposan, asin sa Espiritu Santo, kagurangnan asin kagtaonin buhay, nagikan sa Ama asin sa aki. Siya kaiba kan Ama asin kan aki, sabay na sinasamba asin pinapamuraway.
Siya na nagtaram sa paagi ng mga propetas, asin sa saro, banal, katoliko, asin apostolikong simbahan. Nagpapahayag ako nin pagtubod sa sarong bunyag, sa pagpatawad nin mga kasaalan, asin nagahalat ako kan pagkabuhay liwat nin mga gadan, asin kan buhay sa maabot na panahon. Amen. Pano nin pagsarig magdolo kita sa Ama, hulita aram tang dadangugunyaan sa tung pamigbi. Kunan mga ini pinapaagi sa sayang aki. Mag-apod kita sa Dios sa mga siring na tataramon ang simbagta. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamigbi. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Para sa mga lideres kan sa tong simbahan, asin mga taong nagtutok doon ng pagtubod, na dailugod, sindama pagal na irukyaw ang pagkamuot ng Diyos sa gabos na tao. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamigbi. Para sa mga kakian asin jóvenes, na lugod magtalubo sinda sa grasya ng Diyos, parugo ng sa indang mga kakayahan, asin lugod, maging paglaom sinda kan sa tuyang nasyon, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamigbi. Para sa mga tugang niya to na nagtatrabaho sa mga barko, mga hararayong lugar, asin sa ibang nasyon, na lugod tabangan sinda kan kagurangnan sa saindang kapungawan, asin magdanay sinda sa pagtubod, asinan sa indang pagkamuot sa mga mahal sa buhay. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamigbi. Kagurangnan na Diyos, bilugan sa mong pagsarig sa imo, hulita itatao mo an kasimbagan kan sa mong pamigbi. Susog sa mong mga kaipuhan, asin sa imong karahayan, huli ki Kristo, sa mong kagurangnan. Amen. Sa imo, kagurangnan, idinudusayan buhay. Itinatao pagtubod pagkamot. Lugod si mong ako, asin pagkabanalo. Tanganin na kami, magdalay sa imo pagkamot. Magpamibi kamo mga tugang, tanganing ansako asinan sa indong atang, akoon man lugod, kan Diyos amang makakamhan. Ako nalugod kan kagurangnan ang atang sa imong mga kamot, para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niya to asin kan bilog niyang banal na simbahan. Kagurangnan, namimibi kami, ako an atang na dinodolot mihali sa imong pagkamatinao. Tanganing mga orog kabanal na misteryong ini sa bagsikan sa imong grasya, magpabanal sa mo sa pamuay-buhay ngunyan, asin magdara sa kaugmahan na ding kasagporan. Huli ki Kristo, sa mong kagurangnan, Amen. an kagurangnan mapas sa indo, Asin sa imong espiritu, itaas an mga puso, initaas mina sa kagurangnan. magpasalamat kita sa Dios na sa tong kagurangnan. Maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat, matano sa sinakakaligtas, na danay asiminsan sa en. Magpasalamat kami sa imo Ama, huli ki Kristo na sa mong kagurangnan. Sa imo kami uya, kami nabubuhay asin nagiro, asin inihimo mo sa hawak na ini, bako usanang makamati kami arualdaw, kan bunga kan sa imong kabutan, kundi pinanugaan na nga ni kami kan buhay na dayong kasagporan, taigwa ka kan mga tinagba kang spirito, na ibinangon mo kay Jesus sa mga gadan, naglalaom kaming mapasamo, an misteryo Pascual na dayong katapusan.
kay kaiba, kan gabos ng mga santos asin angheles, sarabay kaming minaawit, kang himno kan sa imong kamurawayan. Banal, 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 ang kagurangan, Diyos min mga upo, ang langit asin daga, panukan sa imo, kamurawayan, Hosana, Hosana, sa kaitaasan, Hosana, Hosana, sa kaitaasan, paladanan minaligdig, sa ngaran kan kagurangan, Hosana, Hosana, sa kaitaasan, Hosana, Hosana, sa kaitaasan, Hosana, Hosana, sa kaitaasan. Kagurangnan, ikananggad banal, burabod nin gabos na kabanalan. Kayining mga atang, namimibi kami, kabanala kang ambon kan sa imong spirito, tanganing para sa mo maging hawak, asin dugo, kan sa mong kagurangnan na si Jesucristo. Siya na sa lugaring nabuo, nagpaubaya sa pasyon, nagkuhanin tinapay asin pagpasalamat, binaak ini. Itinaos sa iyang mga disipulos, naan sabi, ako kamugabos, asin magkakan kaini. Tinyan sa kuyang hawa, na idudolo, para sa Indo. Siring man pagkapamanggi, pagkuha niya maning kalis asin giraray, pagpasalamat sa imo. Itinaos sa iyang mga disipulos, naan sabi, ako kamugabos, asin maginom kaini. Tenyan kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asin danay natipan. Na papabuloson para sa Indo asin, para sa dakon, sa pagpatawad kan mga kasalan, kinipag-ibon Indo, sa pagrumdom sa miseryo kan pagtubo. Ang pagkagada
Kaya kami na nagroromdom kan sa iyang pagkagadan, asin pagkabuhay luwag. Nagdodolot sa imo kagurangnan kan tinapay ning buhay, asin kalis ning kaligtasan. Nagpapasalamat ta pinapagkanigo mo na magatubang, asin maglingkod sa imo. Asin nakikimahera kami nagaarang, na kami nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Girumdum magkagurangnan sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinakban. Tanganing malubos mo siya sa pagkamuot kay bakan sa mong Papa si Francisco, kan sa mong obispo si Joel asin gabos na klero. Siring man girumduma sa imong pagkahera kan sa mong mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay luwat asin gabos na gadandangan. Ako asin na sa liwanag kan sa imong lalawgon kay raki kami gabos namingbi kami. Tanganing kay Bani Santa Maria, Birhen na nin Diyos, San Jose, ang sayang mabiniw na esposo, kan mga banal na apostoles, asin gabos na santos, nagkaitu pa nagpagayagaya sa imo, magkanigong maging kahiras, kan buhay na ding kasagkoran, mag-omaw asin magpamuraway sa imo siring man, uli sa aki mong si Yesu Cristo. Uli sa iya, asin kaiba niya, asin sa iya. Sa imo Diyos amang makakamhan, sa pagkasaro kang Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan, asin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. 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 Natukduan kan mga nakakaligtas na tugon asin pinatuod, kan Diyos mo na kaugalian, nangangahas kitang magsabi. Niyaon sa langit, pabanalon ang ngaran mo. Magdatong ang kahadean mo, mangyari ang but mo sa daga, ninsiring sa langit, ang samong kaganon sa arualda, itao mo sa muya-unya, asin patawarun mo kami sa samong mga kasala. Siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa muya. Asin harek kami pagdaraha sa sugo, kundi agawa kami sa marao. Agawa kami sa gabos na marao, namimibi kami kagurangnan, warasan saldaw niya mo an katoninongan, tanganing kaming natabangan, kan sa imong pagkahera, maging danay natalingkas sa kasalan, asin manligtas sa gabos, nagkapuri sawan, mantang kami nagahalat kan maugmang paglaom,
asin pagdatong kan sa mong paraligtas na si Yesu Kristo. Ulit sa imong kadero, Asin ang kapangyarihan, siring man ang kamurawayan sa mga kapanahonan. Hesu Kristong kagurangnan, sinabi mo sa mga apostoles, katuninongan iwinawalat ko sa Indo, an sa kong katuninongan itinataw ko sa Indo. Hare pagilingan sa mga kasalan, kundi ang pagtubod kan sa imong simbahan, asin papagkaniguan na siya, mapatuninong asin magkaburunyog, sosog sa imong kabuktan. Ika na nabubuhay asin nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. An katuninongan kan kagurangnan, danay na mapasaindo. Asin sa imong espiritu. Siring sa sarong pamilya na nagkakaminurootan. Magpatinotoo ang kita kan tanda ning katunino. Peace be with you. Uyan kordero kang Dios, uyang nagpapara kan kasalan kang kinaban, paladan ng mga inaapod sa pagpakinabang kay ning kordero. Kagurangan, bako akong maninigo na ikamagdago sa kong aron, alagad magtaram ka sana, asinan sa kong kalag mo. umaya. Pangatamanun lugod kita kan hawak asin dugo ni Kristo, sagud sa buhay na dayong kasagkoran. Amen. Pamibi para sa komunyon spiritual. Dahil taday ko mahihimo ang maugmang paglingkod sa mga banal na misteryo, Diyos ko, dinadara ko sa espiritual na paagi ang sakuyang sadiri, sa pamitisan kan sa imong altar. Nakikisumaro ako sa simbahan na katoliko, sa paagi kan makamot ning padi, na minaatang kan sa imong mamurawayo na aki sa banal na misa. Kasabay niya, huli sa iya asin sa ngaran niya. Inaatang ko ang sakuyang sadiri. Nagngangayo-ngayo ako sa imo, mahihera ko na Jesus. Tawan sa kalag ko, andayng katapusan mong tabang. Mawot kong espiritual na magpakinabang sa imo. Tanganingan sa imong dugo, maglinig. An sa imong laman, magpakusog. Asin an sa imong espiritu, magpabanal sa kuya.
Lugod, day ako makalingaw, banal kong paraligtas, na ikay nagadan para sa kuya. Magadan man lugod ako sa gabos na bagay na siblag sa imo, asin sa kahuri-hurihi. Mabuhay ako sagpod paman sa kaibahan mo. Amen. Ano ining kusog na sa kunang sasadol, pasiring sa imo ako'y sinusubok. Kapangyarihan na dai masayuman, katungdan na dai matalikdan. Uya ako liwat sa imong atubang, na matugot na dai makaibahan. An masuhay sa imo sarong kapadusahan, pagtios na dai matatagalan. Kuliaon sa imo mawawalaan kapagalan, napapara sa konan kahaditan. Kuliaon sa imo namamatean ang katuninongan, nakakamtan sa konan kaligtasan. Kuliaon sa imo. Sa imo pagkukuhaan sa kuyang kahulugan, ang katuyuan na sinagkatan. Ang hawak mo iyon sa kuyang umayan, kasimbagan sa sakuyang kagutungan. Kuliaon sa imo mawawalaan kapagalan, napapara sa konan kahaditan. Kuliaon sa imo namamatean ang katuninongan, nakakamtan sa konan kaligtasan. Kuliaon sa imo. Mamili kita. Kagurangnan nakinabang kami kang Diyos no na sakramento. Andani na pagrumdom kan pasyon kan simong aki.
Warasan naminibi kami, tangan ining atang, na siya man sana ang nagtaw sa mo. Sa day masabing pagkamuot magdara sa mong kaligtasan, siya na nabubuhay at sinagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Tukaw po para sa mga paisi. Enot, second collection, para sa pontifical work of Saint Peter the Apostle. Ikadua, kalinigan kan sa tong simbahan. Padagos an pangapudan kan sa tong parokya, sa gabos na mantiniron an kalinigan kan sa tong simbahan. Kunigwa po kamong mga darang pinatusan ng pagkakan, dulce asin botilya ng juice, tubig asin iba pa. Daytabi ni pagwalat sa laog kan simbahan. An simbahan harong nin kagurangnan, an basura itapok sa tamang basurahan. Ikatulo, latest donors. Salamat po sa mga nagdonar ka nakaaging simana. Anonymous, 5,000 pesos, 2,300 asin 300 pesos. Neo Communities, 3,470 pesos and 2,500. Nagpapaisi asin nagpapasalamat, Reverend Father Leandro P. Murillo, Cura Paroko. Salamat po. Matindog po. An kagurangnan mapas sa Indo. Asin sa imong espiritu. Bendisyonan kita nin Diyos na makakamhan, an nama, asinanaki, pating kan Espiritu Santo, Amen. tapos na misa, lakaw kita sa pagkamot sa Diyos, asin sa kapwa. Salamat sa Diyos. Lakaw sa mga dalangin kinaban, si Jesus naroon sa mga kapatid.